sidin bila barokok mendapatkan inspirasi tentang agama. Iya. Lalu dipadahkan sidin halal. Guru Sibai madahakan haram karena sidin bila barokok garing. Lalu dipadahkan sidin haram. Nah, jadi nang pada intinya nang bujur Guru si C tadi makruh, artinya digawi kada berdosa, ditinggalakan kada berpahala. Nah, itu jadi makruh nang sabujurnya. Jadi pulang tergantung pemakaian kita, niat kita apa. Nah, sabarataan tergantung niat. Nah, karena niat kembali ke dalam hati kita masing-masing. Nah, makanya setiap kali berdoa pasti dah toh, biar sama agama pasti berdoa menurut keyakinan kita masing-masing. Iya. Biar kita agama kita apa kah, apa kah. Nah, ada nang bisa menceramahi. Cuma napa nang nyawa sembah? Patung, jar. Iya. Patung siapa nang maulah? Manusia. Patung nang menyembah nyawa, kada nyawa nang menyembah manusia, jar. Iya. Di situnya nang memikirkan secara logika lah. Nang disembah patung, nang maulah patung siapa, jar unda? Manusia, buhan nyawa nang maulah patung, patung nang menyembah lawan nyawa, jar unda. Masuk Islam. Artinya nang lawas bapikir mandemnya mikirakan bujur jua jadinya. Nang maulah patung nih aku paribasanya tadi, ya kan, manusia. Tukang. Iya. Kenapa jadi aku nang menyembah patung? Ya kalo? Oh, iya. Kada tahu napa-napa, padahal unda gin kawa masukan ka Islam, ya kalo, baca dua kalimat syahadat. Iya. Takunakan apa? Niat ikam, tujuan ikam handak ka Islam apa itu? Handak kada handak. Jadi lu bawa Sedangkan kita Islam ini kan tanpa ada paksaan. Dibari guru baju, dibari guru tapih langsung. Sejadah langsung dibari guru. Malam. Kada ada paksaan namanya. HP dibuang-buang. Ya pulang bulik aja. Duit haram kada ada, duit tu haram. Gawiannya lah. Gawiannya nah haram. Mun duit nih haram, tulisinya nah duit ini haram, kena sampai ke tangan ustad, padahal ustad apa? Halal, sidin mencari halal. Nya urang banyak madahkan duit tu haram jar. Salah. Lain duitnya nang haram, cariannya luput. Kada mau. Yang penting kada tahu asal usulnya dia nang di mana duit tu, halal aja. Nah, umpama iki begawi, anu iki ni tahu, bos iki ni hari-hari mabukan ja bajudi. Tapi iki begawi umpat sidin. Dan iki mencari dengan cara halal. Iya. Guru madahakan kada boleh, jangan digawi jar. Mun unda tatap digawi karena kita mencari halal meskipun nang bos mencari itu urusan bos. Iya. Kita yang penting mencari halal. Soalnya apa? Kita begawi umpat inya sudah. Iya. Artinya handak begawi ke lain kada ada lagi gawian. Nah, tapi pulang munnya ada gawian di lain, ya, baik ke lain kan. Iya, kaya itu. Nah, penjelasan dah itu. Bujur. Ya Allah, mun kada ada lagi gawi aja, yang penting ikam mencari dengan cara halal. Meskipun bos ikam mencari dengan bajudi, kada mau, tatap kita mencari halal. Sama nang unda jelasakan tadi, duitnya tulis aja nah haram, kena sampai ke tangan guru. Jadi halal. Oh, jadi halal, maka haram tulisannya guru. Ah, aku mencari halal di sidin nah. Ya kalo? Iya, iya, iya. Ah. Kaya apa lagi? Unda kada tahu urusan jua, unda mau cari bujur. Artinya jua unda, ulun ni bukan madahi pian, cuma itu pengetahuan ulun, ulun sampaiakan dua pian, bilanya kada sama pendapat urang tuh kita tukar, kita ambil nang mana baiknya, kan kaya itu. Nah, jadi jurang jangan mentang-mentang, oh, tuha unda pada nyawa, jangan madahi unda, jangan, bukan itunya jurang tuh. Dangarakan pepadahnya dulu. Nah, dangarakan pendapat urang dulu, bujur kah salah. Jangan malihat tuha unda pada nyawa ja, napa nyawa madahi unda. Ah, jangan, jangan itunya. Dangarakan pepadah urang ni, pendapat urang ni dangarakan dulu. Mun bujur unda biar kakanakan nang madahi unda, mun bujur ya kalo. Nah. Jangan kalau kita urang bahari itu lalu tahu unda makan banyu uyah aja. Mbah, iya kaya itu tuh. Mbah aja. Banyak unda, unda selautan dah makan banyu uyah jar. Maka demak lain itunya. Jadi jua hidup ni jangan semenang-menang. Menanggapi gitu tuh, ya tadi bang, tangannya banyak kita nang salah paham manusia ni. Unda juga kaputingannya unda nang kada panyumbahyang mamikirakan nang sumbahyang. Buktinya di mana? Sumbahyang, bulik sumbahyang menyambat urang, wah ini tuh kada sumbahyang. Nang kaya seorang mulia. Iya. Merasa mulia. Menyambat urang kada sembahyang. Jadi hasil lah sembahyang tadi? Kada. Ya, pada intinya pahala sembahyang kita tadi hilang gara-gara menyambat urang, oh nyawa kada sembahyang ja. Nang kaya masuk surga inya nih. Pada intinya ya lah jadi munafik jadinya. Kaputingannya unda nang kada sembahyang, eh kasihannya nang sembahyang itu. Menguya urang kada sembahyang. Kada usah, ibarat handak menguya jua. Dalam hati aja. Dalam hati ibaratnya toh. Hitungannya terlalu ria jadinya. Mbah. Seakan inya tuh udah anu. Hah? Paribasanya tuh di dalam hati aja kan kada boleh. Tambah pulang, ada pulang kebijaksanaan unda kan, artinya dalam hati aja amunnya handak jua mangunyah. Iya. Nah, cukup. Jadi tadi intinya artinya asal kita tahu aja. Tahu. Mbah. Cukup tahu, biar cukup tahu urusan aja. Urang, urusan urang, jangan urusi urang. Itu pang. Urusi diri sorang aja. Ini nah, nang tepakalah, kada pang tepakalah, cuma di sini nang unda jelasakan bujur-bujur tentang sembahyang. Sembahyang tuh jurang, nya pas ada urang betakun kan, betakun masalah sholat hari raya semalam tuh. Jadi urang sholat tuh jurang tuh unda takuni lawan urang, nang urang betakun dulu. Sholat tuh jar unda, artinya sembahyang tuh wajib kah bagi pian kada? Ya. Wajib tuh bagi kita seberataan kada jar unda. Unda padahakan kada wajib sembahyang. Pian tahu lah jurang, niat pian sembahyang apa dulu? Niat sembahyang tuh niat dulu nang dicari. Mun niat handak mencari rajaki kada, jangan. Memang jar unda dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali kita berbuat kebaikan 10 kali lipat digandakan, tapi jangan ditagih. Bah, pian sembahyang jar unda, niatnya handak mencari rajaki, handak menambahkan rajaki, jangan. Itu jar unda sama aja kita menagih lawan Tuhan. Tuhan jangan ditagih. Karena apa? Karena Tuhan tidak pernah lupa. Jangan ditagih. Luruskan niat, niat sembahyang apa dulu. Mun ulun dulu kada sembahyang. Karena bagi ulun, ulun kada wajib. Kenapa? Karena ulun tahu arti wajib apa. Tahu lah pian arti wajib enggak? Apa? Bingung. Berataan urang tahu. Tapi mun aku takuni kaya itu, kada wani menjawab. Arti wajib, mau kada mau, harus. Artinya, nang kada mau harus sembahyang. Ada ini jar unda apa? Nang kada mau kada ai. Iya. Nang mau aja. Nah, berarti jar unda kada wajib. Amun guru bujur jar unda wajib. Karena sidin takuni aja jar unda, nah, bahadapan jar unda lawan gurunya. Karena sidin bila kada sembahyang ini sidin mangkodo. Mun kita jangankan mangkodo, malah baistilah. Oh, aku unda panat awak nah kada sembahyang. Malah baistilah kada sembahyang. Mun guru nang kada, jangankan handak baistilah kada sembahyang, taniat handak sembahyang kada jadi, dikodo sidin. Nah, itu arti wajib. Nah, jadi Islam tuh sebujurnya Islam ini tegas. Cuma dengan zaman ke zaman tegas masih, cuma dilingkupi dengan kebijaksanaan. Artinya bila kada kawa dikodo kena. Nah, tegas, tegasnya di mana? Di wajib. Mau kada mau harus, artinya nang kada mau harus sembahyang. Itu tegas. Tapi Islam melingkupi, dilingkupi dengan kebijaksanaan. Iya. Artinya bila kada kawa sembahyang ini kena dikodo. Nah, di sini ini dua bertentangan bagi umat nang salah paham, hati-hati di sini bakalahi umat para umat. Karena gurunya lain-lain. Ah, guru aku kaya ini jar, guru anu kaya ini jar. Kaya itu tuh. Makanya unda ini maambil nang paten-patennya aja. Unda memang kada sembahyang ya, Mbak. Unda kada, unda padahakan badahulu. Jadi jar bukan masalah sembahyang kada sembahyang. Memang jar unda neraka jahanam dijanjikan oleh Allah sudah bagi barang siapa nang bisa memadahi kan bisa melakuakan. Ya unda ini kan enggak. Paribasanya tadi. Mbah, unda ini bisa madahi ja, melakuakan kada bisa. Ja, amun unda jua jangan dituruti. Unda kada tahu masuk neraka, masuk surga. Unda kada ada istilah mencari surga, mencari neraka kada. Yang penting unda menjalani napa nang unda yakini. Iya. Nah, memang sudah ada dijanjikan neraka kah surga. Mun unda kada mencari itu. Unda penting menjalani napa nang unda yakini. Itu aja dulu. Nah, karena kita bila kada tahu, artinya kita mencari jalannya dulu. Iya. Jangan mencari unda handak ke surga. Mau handak ke surga mun kada tahu jalannya. Luput ya kalo. Mbah ikam handak ke Banjar mun kada tahu jalannya kaya apa? Jadi unda nih mencari jalannya aja. Karena apa? Karena semua sudah ditentuakan Tuhan. Jadi unda memilih hidup nih jarum lawan benang. Amun buhan nyawa nah memilih nah, jarum benang kah, gunting kah? Itu jalannya beda-beda. Sedangkan gunting jalannya lurus, sedangkan jalan jarum dan benang jalan, nah langsung rekaman kita. Oke, gampang. Nya takana awak panat nih kayaknya. Nya, anu. Nah, nyawa pilih jalan gunting kah? Pilih jalan jarum dan benang kah? Jalan gunting kan lurus. Ya. Mun urang kebanyakan nang berpikir sekilas, otomatis pasti memilih gunting karena jalannya lurus. Mun unda hidup unda memilih sudah, lebih baik unda memilih jadi jarum dan benang berliku-liku. Amun nyawa napa milih? Ayo. Hakun memilih jalan mana? Jalan Apa tadi? Apa tadi? Jalan lurus kah? Apa? Jarum dan benang jalannya babelok-belok. Sedangkan jalan gunting lurus. Ikam pilih mana? Pilih gunting kah? Pilih jarum dan benang? Ayo pilih dulu, kena unda jelasakan. Gunting. Gunting. Nah, apa? Tapi bisa jua gunting mana berbelok. Inya kaya ini. Iya, pilih aja, jawab dulu apa, pilih apa? Pokoknya jalan, pokoknya jangan menjawab. Biarpun lurus tapi bisa belok kok. Belok, cuma jalannya tuh otomatis pasti lempang meskipun dibelokakan, otomatis lurus terus. Jalannya meskipun belok, artinya belok lurus pulang. Amun benang ini kadada sistem lurusnya. Mun lurus kada terjahit. Nah, di sini inya sama sebujurnya kita milih jalan lurus bujur, cuma niat kita apa dulu. Nah, di situ. Ayo nyawa milih jalan apa? Iki gunting sudah. Nyawa apa? Nah, aku ini kada yang dipilih. Ayo, inya pasti harus ada karena semua sudah ditantuakan. Iya. Bahwa gunting jalannya lurus, bahwa benang itu jalannya berliku-liku. Jawaban gue nih masih tanda tanya nah. Nah, tanda tanya. Saat-saat ada yang lurus, saat-saat ada yang berbelok-belok, aku nih jalannya kaya itu kehidupan gue nih. Nah, ini kaya itu. Nah, makanya itu aja tuh. Saat-saat kan ada yang pengurangannya di gunting di jarum benang nih. Makanya tadi jawabanku masih tanda tanya. Inya memilih gunting bujur aja. Memilih jarum dan benang bujur, bujur berataan. Iya. Nah, karena sama kaya nang ujar rokok tadi. Ini aja udah berataan guru bujur, makruh bujur, haram bujur, halal bujur karena ada penjelasannya. Nah, sama jalan tadi, mun unda sudah kada handak berjalan lurus. Iya. Unda jalan nang beliku-liku nang unda ambil. Karena di sini unda memilih jalan nang beliku-liku karena bisa menyatukan nang berpisah. Buktinya para umat-umat banyak nang terpisah gara-gara mendengarakan ceramah nang kada sama oleh sesama guru. Iya. Lain-lain pendapat guru. Inya penyampaiannya beda-beda, namun pada hakikatnya maksud dari penyampaian yang berbeda-beda ini artinya satu sama. Satu Iya, tujuan, tengah-tengah lah. Satu tujuan. Iya. Nah, di situ. Jadi unda memilih jalan nang beliku-liku. Percuma kita jalan nang lurus, tapi bisa memisahkan nang bersatu. Mbak kertas, tatak, gunting lurus, jalan kita lurus, tapi memisahkan nang bersatu. Iya, bujur. Unda lebih baik memilih jarum dan benang. Iya. Meskipun berliku-liku, tapi bisa menyatukan nang terpisah. Meskipun liku-liku ya lah, tapi tetap menyatu. Bisa menyatukan nang berpisah. Iya, iya. Nah, di situ unda maambil. Makanya unda memikirakan kaputingannya malah unda nang kasihan lawan orang nang sembahyang. Iya. Karena jalannya lurus, cuma niatnya luput. Nah, buktinya di mana? Gunting jadinya lah. Mbah, jalan gunting handak maumpati jalan gunting lurus, tapi tapisah. Betul, sambahyang malah karena dari buku ruas bulik aja. Mbah bulik nyambat urang. Hah? Hilang pahala sembahyang tadi. Iya. Mbah buktinya nang dilaku, umpama pulang biar wajib, biar wajib pulang. Nyawa sembahyang jindan, peribahasanya nyawa sembahyang. Napa? Lima waktu kah? Maghrib subuh kah? Iya. Pasti maghrib subuh. Kebanyakan ya kada. Pasti dah tuh di mana-mana sudah. Maghrib subuh. Ya kada? Maghrib subuh. Maghrib ini inya tujuannya bertawakal dengan hasil kerja nang inya gawi siang tadi. Nah, artinya berserah diri. Sedangkan subuh inya menagih rajaki, handak minta tambahi. Umpama rajaki dijanjikan Tuhan hari ini sekian, handak minta tambahi lagi inya. Nah, karena apa? Karena inya menggawi maghrib lawan subuh aja. Nah, di situ unda padahakan niat inya sembahyang bukan karena wajib, karena handak menambahkan rejaki. Nah, ya ada? Iya. Pasti sudah. Nah, kada tambahi lagi. Tambah. Kaya apa unda kah? Karena unda meyakinakan apa nang unda yakinakan. Unda kada maumpati urang ya unda. Mun istilahnya urang penyembahyang tuh takabur lah ya. Mbah. Inya jadi masalah sembahyang tadi memang sebujurnya wajib, tapi zaman ke zaman kada wajib lagi. Iya. Kecuali nyawa tahu arti wajib apa. Sebujurnya tahu, cuma inya kada kawa melakukan. Niat inya lain sudah, kebanyakan manusia nih. Lain sudah. Nah, jadi di situ. Sama aja kaya minum-minuman haram, alkohol dipadahakan haram, kada haram. Nang mamakai nang haram. Mbah alkohol tuh urang menciptakan gasan obat luka, haram lah, kada, halal. Nang memakai kebanyakan lalu haram, mabuk, salah pakai. Ya kada? Disalahgunakan ya kalo. Ada nang madahkan pasti dah di mana-mana takunakannya tuh minuman haram jar. Lain minuman tuh haram, kada haram. Nyawa minum nini gen, pesawat ampat iskan nah mabuk. Banyu putih kan, 10 liter sorangan. Salah pakai. Nah, jadi sama sembahyang harus bujur-bujur memakai. Ini sembahyang kada tahu pak cara memakainya. Sembahyang aja maghrib subuh manguya urang. Unda nang wajib gen sawat manguya urang unda basae, apalagi maghrib subuh. Hah? Tahulah dulu, dalam sholat lima waktu ini ada nabinya, maghrib ada nabinya, lain-lain. Isya ada nabinya. Jadi makanya tadi buhan nang sembahyang tahu sembahyang aja, tahu jalannya aja. Memang guru memadahakan, artinya penting gawi dulu jar. Itu memadahi kekanakan, artinya nang kada cukup umur lagi kan sembahyang, bawa aja sembahyang memang. Mun urang tuha jangan, harus tahu jalannya, harus tahu niatnya, Iya. harus lurus. Mun kekanakan bujur, inya biar aja inya begayaan, penting inya bawa dulu sembahyang jar. Kena terbiasa aja, itu kekanakan bujur jar unda, bujur, kada tersalah. Mun urang tuha jangan menuruti kekanakan. Mbah tahu tuh sembahyang, kada tahu nabinya, percuma. Harus tahu jalannya. Nah, inya putar-putar aja, sama kaya mengaji. Banyak urang nang memadahakan, kada urang lagi, guru madahakan, yang penting kita mengaji dulu jar, tamatakan dulu jar. Mun unda kada handak menamatakan, percuma sampai ke puncak kada tahu jalan bulik. Ya kada, mati di tangah puncak. Unda baik mahapali jalan, hapali jalan sambil menyampaiakan, artinya kada usah bisa. Kebanyakan kada urang lagi, guru nang menyambat sampaiakan dulu, tamatakan dulu mengaji, kena nyaman ja membuliki, bujur. Tapi mun unda jalan unda kan nang beliku-liku, unda kada handak menamatakan, unda jenda sambil merintis. Iya. Nah, kita berjalan ke hutan kada berintis, kada dapat lagi bulik. Harus berintis. Iya. Nah, ini tahu jalan aja, penting sampai aja. Kena ada aja bulik. Kena ada aja nang mana. Bujur, amunnya ada. Untung, alhamdulillah, munnya ada nang menolong. Mun kada ada pang, jadi harus kita nang besangu sorang. Iya. Ya kalo, biar kita bekawan banyak. Jadi kita harus mahapali sorang jua. Harus mahapali sorang, jangan umpat urang. Nah, di situ kebanyakan urang umpat urang. Jangan. Meskipun kita baguru, umpati guru, jangan jua. Guru itu kada, artinya unda kada madahakan tasalah, kada madahakan bujur. Iya. Artinya ambil nang mana nang bujur kepada guru aja. Iya. Nah, jangan tahu dengarakan aja. Mbah kaputingannya kena-kena aja. Ada aja. Ini nah. Ada aja. Tuh imbah guru ceramah kalo di masigit kalo. Imbah guru ceramah, ini nah imbah bulik ini nah jar, ambilin nang baiknya jar, nang buruknya tinggal jar guru. Harau nang salah pengertian. Pas bulik nang puga-puga sandal diambilinya, salah pengertian. Iya. Urang tuh padahnya nang baik-baiknya nang diambil, nang buruknya tinggal. Harau imbah bulik sandal puga. Salah paham. Tulak ke masigit kada handak kawa, handak mencari sandal aja lah. Mbah tulak ceramah ini unda lihati urang tulak ceramah kadanya nang niat dasar handak belajar kada. Unda tahu wani menyambat unda bukan niat karena inya handak belajar, karena niat rami. Coba akan tulak ceramah jangan ditulaki saikung aja nang manulaki bulik. Nang sorangan tulak tadi bulik. Mana kadada urangnya jar. Berarti inya niatnya handak apa, niatnya lantaran rame. Amun urang nang niat dasar anu jangan mentes saikung umat nang mana nang pina bagus umat nitu tes. Jangan tulaki urang ceramah saikung aja datang bulik kada bulik. Iya, iya. Inya sorangan handak kada mendengarakan ceramah sorangan. Iya. Berarti niat inya lantaran banyak urang. Iya. Lantaran handak beramian. Iya. Urang tulak ceramah itu niat handak belajar. Kada peduli urang banyak kah kada kah. Nah, di situ. Biar alif dua alif ya. Mbah. Ada maknanya. Mbah. Mana? Ada lagi. Nyari. Ada bepandir lawan Tias lah. Belum lagi. Kada ada jua. Iya, belum lagi, belum jua. Oh, nang kayak ini aja ikam. Itu kan ada manajer hanyar ya lah dia. Coba ikam masuk lamaran ikam. Sudah deh ntar. Iyalah. Iya. Nyaring itu. Ada untung aja kalau paling. Iya kan. Oh, cocok kayaknya semalam tuh pas berang ke kandang tuh. Kenapa dia mati ini kada menyahuti, bediam ai. Kalau pina tersalah kah bepandir nih. Ada ya sudah menjulung yang pas datang semalam. Iya. Mudahan aja punya ada pengalaman tuh jua. Jadi bisa aja gitu. Bah, biar nang kada bisa aja, nya bisa aja. Ada yang nanya dengan bos kalau yang tahu sih kan. Yang penting ada kinerja di lapangannya. Biar kada pernah menggawi, asal hakun belajar bisa. Ngapa aja? Yang Mbak unda nih pang bisa lah. Ilmu tuh kada mendawa di buku aja. Ya lah. Ilmu tuh kada di buku aja. Harus ada di lapangan. Di jalan. Kada pang dah pada harat. Tukang gen kira-kira kalah lawan unda. Wah, mbah. Ya lah. Unda bolah kapal kawa, unda kada bisa naik kapal, kawa bolah kapal. Imajinasi urang kuat. Umawan jar dapat nyawa jar maulah kapal. Unda aja kan kada dapat ya kira-kira tah. Oh, artinya unda kada pada. Ya, artinya unda inspirasi ya kalau jiwa insinyurnya tinggi. Nah, itu. Kurang tergantung dari insinyurnya tuh tinggi. Inya bila hakun belajar bisa. Cuma itu pang tadi Indonesia. Nah, nih tabulik ke Indonesia pulang kita. Indonesia ini kebanyakannya kayak itu. Ebon cari Ebon. Unda Indonesia nih kada harapan merdeka lagi, kada harapan sukses unda lawan urang luar. Indonesia ini urang miskin. Bunyinya, sambatannya aja, bunyinya aja kayanya kaya tanah. Miskin urang, nang maambil urang luar. Iya. Karena apa? Karena nang diperlukan Indonesia ijazah. Jurang jangan ijazahnya. Bisa kadanya begawi. Ini banyak urang beijazah kada bisa begawi. Karena kinerja ke lapangannya kada ada. Mbah, karena inya imbah lulus sekolah, udah main pacaran, batianan, bekawin. Kuitan manyakolahakan tinggi-tinggi gasan apa? Kada gasan kawin. Gasan inya bagawi dulu, suksesakan dulu. Iya. Imbah sukses, ayo handak babini ampat lima ikung kawa. Ya kalo? Tambahi lagi lah. Imbah sekolah, lulus, hanyar sabulan lulus sudah kawin. Tambahi lagi. Gasan apa kuitan manyakolahakan? Kuitan manyakolahakan gasan inya sukses. Kada nang langsung kawin, mun kawin kawa lah lagi begawi. Ijazahnya kada terpakai lagi udah. Jabuk buku ijazahnya di lemari bantak kada terpakai lagi. Kebanyakan gasan bibinian udah. Ini nang iya aja bibinian, mun pada intinya ibarat yang anak-anak nyaman tuh mengandalkan detail. Mbah. Sekolah tinggi-tinggi handak belaki. Ini anu masih sekolah tinggi. Baik ampun. Dah awit hujan ini. Aja lagi. Ini banyak kayak ini nih awit. Nah, jadi ya bedanya Indonesia lawan urang luar kaini. Urang luar, Indonesia dulu. Ikam handak begawi apa? Begawi ini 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 aja. Bisa lah aja, bisa. Dulu handak memodali nih Indonesia. Karena inya bisa handak modali. Baya handak menjulung, ikam bisa ijazah lah kadada. Ijazah, napa nang ijazah? Urang penting bisanya dulu, modali dulu. Beda lawan di luar. Di luar kada betakun ijazah, ikam bisa napa? Bisa ini ini ini, modali ikam, gawi. Bila kurang, apa paribasanya tadi kan bahasa kita, habari kena, bila kurang, tambahi lagi. Harus sukses ikam, apa nang ikam bisa harus ikam gawi, aku modali, aku kuat memodali, asal ikam bisa. Kada betakun ijazah. Kaputingannya apa? Kaputingannya ijazah kawa ditukar wahini ya kalo. Pada intinya nyaran inya tuh bawa inya mulai. Imbah, unda kada usah pejabat, unda ustad aja gen urang bila kada beduit kada hakun. Iya. Kiau ja ustad tiga kali nah, nyawa handak minta ustad nang bujur-bujur ustad, kiau berdoa selamat kah, baca manakib tiga kali jangan diberi napa-napa. Imbah itu, nang keempat tuh kada harapan lagi. Aku ada job jar di sana. Bujur. Nah, tapi pulang memang amun kita nih mangiau sidin otomatis kita seenggaknya tanda terima kasih kita karena mun sidin, karena gawian sidin itu. Nah, pulang tuh. Nah, cuma kadada lagi manusia nang kada perlu duit. Jadi urang jangankan pejabat, ustad aja gen perlu duit. Mbah. Kada ikhlas berarti jar, bukannya kada ikhlas. Sidin begawi ke situ kemari lantaran itu menceramahi urang. Mun sidin menceramahi urang, ceramahi urang kada dapat duit, sidin kada kawa makan. Nah, pulang kaya itu. Nah, jadi penjelasannya kan kaya itu. Bukannya apa-apa. Jadi seberataan tuh, jadi jangankan unda pejabat-pejabat kan kaya itu unda jelasakan. Ustad aja kaya itu sudah. Unda manusia kada penyumbahyang, unda ahli neraka, tapi unda tahu jalan cara masuk, jalan ke surga kaya apa. Lurusakan niat dulu. Mbah, niatnya yang lurusakan, jangan tahu sembahyang, sembahyang, kada tahu nabinya. Siapa nabi maghrib, siapa nabi isya, siapa nabi juhur, siapa nabi asar, siapa nabi subuh, ada nabinya. Jangan tahu sembahyang aja. Ini sembahyang, bulik nguya urang, nang kaya sorang mulia. Jangankan urang awam, ustad, habib kadada nang wani menjamin masuk surga. Kecuali nang menjamin nabi. Nah, masuk surga, otomatis masuk surga. Biar kada sembahyang lagi, mun nabi nang menjamin, surga sudah. Tapi pulang di mana, Pak? Bedanya pulang. Bah, nabi itu siapa nang menjamin masuk surga? Tuhan langsung. Kenapa sidin masih sembahyang kuat? Nah, karena sidin tujuan hidupnya handak menyampaiakan. Mun sidin kada sembahyang, otomatis yang lain kada hakun manuruti. Iya, iya. Padahal sidin biar kada sembahyang, biar mabuk hari-hari, masuk surga karena nang menjamin Tuhan langsung. Iya. Nah, cuma sidin, niat sidin, tujuan sidin hidup di dunia gasan menyampaiakan, Iya. seluruh umat. Nah, itu. Jadi sidin harus sembahyang. Padahal kan jangankan kada sembahyang, mabuk hari-hari tetap sidin masuk surga. Nah, Karena Tuhan langsung jamin lah. Nabi, embah. Tapi sidin kenapa sembahyang tarus-tarusan? Kada pernah telat lima waktu, malah nang sembahyang tambahan, sembahyang sunat apa-apalah paribasanya. Duha. Embah. Padahal sidin sudah dijanjikan Tuhan, ikam kada usah sembahyang kan masuk surga, aku nang menjamin nih Tuhan. Tapi sidin handak menyampaiakan lawan umat. Nah, sayangnya sidin lawan umat lebih sayang dari diri sidin seorang. Iya. Nah, di situ. Jadi pulang mun sidin kada sembahyang, otomatis umat kada mau menuruti. Pian ja kada sembahyang, jana itu kan umat kebanyakan handak semenang-menang. Mun nyawa aja kada sembahyang, ada udah sembahyang aja. Jangan. Mun unda jua unda bantah, unda jua unda handak masuk neraka. Makanya unda bisa madahi aja, unda habis kada lagi menjawab. Ya, nyawa sembahyang unda, Der. Der, nyawa sembahyang, Der, jar. Nyawa aja jar kada sembahyang, unda jawab, unda jua unda ahli neraka. Unda ahli neraka sudah. Buktinya di mana? Buktinya unda bisa memadahi, tapi kada bisa menggawi. Iya. Unda kada peduli neraka kah surga, unda kada peduli. Yang penting unda meyakini ini. Yang penting unda handak menyatuakan nang mana nang tapisah, nang mana nang sembahyang tapi luput niat. Iya. Unda satuakan. Iya. Meskipun unda kada penyembahyang karena unda memilih hidup sudah. Iya. Jarum lawan benang. Iya. Nah, di situ. Unda kada handak jalan nang lurus. Percuma aja mun lurus-lurus, mun kada tahu jalannya, jalan bulik pulang percuma. Itu pang kebanyakan. Makanya tadi, itu tadi ngalih aja masalah duit nih. Duit lah ini. Nah, oke, oke. Kita sampai sini aja, Bro. Nah, jadi Nah, unda jelasakan pulang nah. Ya, lanjut tuh. Jadi masyarakat lawan pejabat amun nilai pribadi dari unda seorang nah, sama 50-50 pejabat lawan masyarakat. Ya. Umpama pejabat kada usah jauh-jauh, kita ke polisi kan, mbah, artinya kan pejabat jua dari kita ya, kalau kayak itu artinya pangkat tertinggi lah pada kita kayak polisi. Ini kebanyakan unda lihati lah buhan polisi, artinya bukannya menyambat buhan pian kada baik, cuma niat pian tuh nah menangkapi bubuhan nang mabuk-mabukan. Kita kayak ini, kebanyakan nang ditangkap nang memakai, bukan nang memakai nang ditangkap, bandarnya nang ditangkap. Mun bandarnya nang ditangkap, nang handak manukar nih nah, nang handak mabuk nih nah, kemana manukar? Mun bandarnya pian tangkap, kada kawa. Jadi jangan nang mabuk nang ditangkap. Pian nang mabuk ditangkap, ada lagi nang mabuk, ada lagi nang mabuk, tangkap nene, ada lagi nang manukar, tangkap nene, ada lagi nang manukar. Makanya bubuhan pian tuh nah, untuk usahaakan jangan maakali masyarakat. Mbah, di sini ulun sambat nah, bila pian menangkap nang mabuknya aja, sedangkan bandarnya kada pian tangkap tuh pian membunguli masyarakat. Ulun memang urang kada penyumbahyang, cuma ulun tahu jalan-jalannya. Mbah, buktinya di mana? Bahwa sebenarnya kayak obat mabuk-mabukan semacam nang lebih tinggi lagi kayak ganja kan, sabu, apa-apalah. Narkoba lah. Mbah, semacam jenis narkoba. Narkotika. Datangnya dari mana? Dari luar negeri. Kenapa kawa sampai ke Indonesia? Karena apa? Karena duit. Nah, artinya ulun bukannya memadahakan bubuhan pian nih kawa disogok, bukannya itu. Cuma ulun pribadi memikirakan kayak ini, di pesawat, di kapal, ketat jagaannya, paribasanya nyamuk gen kada kawa tambus, artinya kada kawa masuk ke dalam kapal itu amun kada ada lawangnya. Karena ada lawangnya jadi kawa masuk. Ketat jagaannya, kayak apa aja tatap alat kan, urang baalat sudah. Kada nang wahini aja baalat, mulai bahari ada alatnya sudah. Kenapa kawa tambus? Nah, karena duit jadi tambus. Sabujurnya mun pian bujur-bujur ketat, ini apa? Amun pian bujur-bujur ketat, ganja tuh semacam narkoba kada kawa sampai ke Indonesia. Jadi pribadi ulun seorang pribadi nah, nilainya Pejabat pangkat tertinggi dari masyarakat nilainya sama, 50-50. Nah, nang masyarakat ni pulang kada pintarnya itu pang dibari, artinya dibariakan mabuk malah behimat, artinya mun ulun mabuk ulun kada manangati, artinya mabuk mabuk aja cuma baingat, disesadangi, nya insya Allah kena ampih aja. Mun pian tegasakan ampih nyawa jar. Unda tangkap nih nah supaya nyawa ampih, kada kawa ampih. Lapas ja mabuk pulang. Kada betah kada mabuk, mabuk lihati pang banyak kalo nang bakali-kali masuk polisi, batangkap. Imbah tangkap kaluar sabulan masuk pulang ka kantor polisi. Kada kawa ampih. Artinya bagi ulun pribadi mabuk ulun kada manangati. Sebab apa kada kawa di zaman wahini ni kada kawa kaya bahari tegasakan. Mun pian handak tegasakan, tangkap, bila kada maasi bunuh. Tu urang bahari kaitu. Handak tahu, ulun memang lain urang bahari, cuma ulun tahu jalan-jalan sejarah-sejarah urang bahari tahu. Bila kada maasi bunuh, habis kisah. Mbah daripada inya sesat di dunia, baik kita bunuh, nyata inya damai. Otomatis dapat pahala inya karena dibunuh. Kita bunuh. Cuman pulang niat kita membunuh apa? Nah, di situ pulang niat nang kita lurusakan. Kita membunuh boleh artinya. Cuman niat tujuan kita apa membunuh? Supaya inya jangan tersesat. Nah, itu bujur. Cuma ngalih mencari urang nang kaitu ngalih, kada kawa. Sama buhan pian nah nang maadakan hukum-hukum wahini kan ada hukum dunia, hukum mati, jangan mun kawa jangan. Kadada, kada bulih. Bujuran bu, kada bulih. Lain bahari, bahari dasar bilanya bunuh, bunuh. Kada banyak kisah. Hukum mati itu kada bulih, artinya tangkap seumur hidup ranai, jangan dibunuh. Mbah hukum mati itu jangan, jangan diadakan. Ulun memang kada alim banar, cuma ulun tahu jangan dibunuh. Munnya handak jua, paribasanya tadi hukum seumur hidup dalam penjara ranai ya mai. Nyata kawa inya bataubat. Kalau pina kawa inya bataubat, otomatis mun seumur hidup insya Allah inya bataubat. Mun pian bunuh pabila inya bataubat? Memang bujur tujuan pian mambunuh nitu karena kelakuannya limpat batas memang. Untuk urusan mambunuh biar Tuhan nang mambunuh. Artinya pian tangkap seumur hidup ranai ya mai. Insya Allah inya bataubat kena. Mun seumur hidup yo. Mau kada mau, iya kada? Ayo, pasti inya bataubat seumur hidup. Dipadahakan sudah ikam seumur hidup kutangkap. Otomatis inya setangah perjalanan inya handak mati, inya bataubat sudah. Mun pian bunuh mah luput. Mun kawa dihapus hukum mati, diganti hukum seumur hidup sudah. Jadi amunnya kawa hukum nang mahantam-hantam urang jangan jua sabujurnya. Tapi memang sedikit banyaknya ada. Artinya kan ada hukuman sedikit, ada. Cuma jangan nang balabihan. Mun nang balabihan pian pulang, mbah gasan apa pian? Otomatis buhan polisi tahu jua di agama Islam. Oke, oke, dah guys, sampai jumpa. Jadi nah, bila pian handak tahu lagi, umpati tarus nah video bubuhan ulun ni nah. Ya, jangan lupa subscribe biar lebih Jadi apa? Jadi bilanya nah ada nang mamadahakan nyawa aja jar kada sembahyang, jangan itunya nang didangarakan, dangarakan papadahnya bujur kada. Jangan dipadahakan banyak unda makan uyah pada nyawa jar, jangan itunya. Umur tuha bukan jaminan pemikiran sidin dewasa, kada. Pemikiran nang maulah kita dewasa. Ulun kada panyumbahyang, cuma ulun tahu jalannya. Insya Allah. Cuma ulun kada bapikiran handak masuk surga, kada bapikiran masuk neraka, mun kawa jangan jua masuk surga ulun, Allahu alam. Karena ulun kada panyumbahyang jua. Nah, karena ulun nang ngaran manusia lah, ngalih ai banyak hawa nafsunya. Nah, urang manusia. Oke, jangan lupa subscribe ya, like, komen. Jadi kita lanjut video selanjutnya, oke? Jadi jangan lupa loncengnya juga aja. Ikuti terus. Oke ya, kita sampai cerita selanjutnya. Oke, sampai sini. Oke, bye.